School kai lou, lolhin phat le kilah tete ding na. Tong louva ne chu Pakai in deilou chu. Na nam mi chu la, na cha hi chu la, oja nahi le kai tang, kai lang lona tang. Ibola chu namdang te chon banga chu na chon ham nang jong. Christian nahi vanga chu dihlou chu chi chu. Hia i nam u hi bou nau tam behseh phat na, adeh deh a, Pathen in thil dang vang chu min koi, maicham chan gei suh chi, i suhboh phat uva Pathen in, tu chunga, itia ama hingjing Pathen kihouna hi a, Pathen hoilama touva, Pathen hoilama kholai lenga chia, ahouin chu ana kihal hahsah ham. Ipi jeh ham, ahouin i suhboh jeh uva, amaicham i suhboh jeh uva, Pathen in suhmang dinga chu phalna apeh hi chu. Na Pathen houna chan gei, na maicham chan gei, kisuhboh ta ahile, na Pathen hou dan kigel tang. Hou lhacha tahtah nahi le. Na mite ngailu mong mong, na kelngoi ngailu mong mong nahi ahile. Houin chu kihal hata, maicham theng lon jeh a, mite hon, o, deh deh a. Arambai hon, houin sunga, Jesu lim kichenna, jat jat bol hong suna. I Pathen u taitomna hi na ve ta hijongle, jachat um tah hi chu, jubum mong mong hi chu. I Pathen houna khat min, jalou tah a nei pa chu na, asuhmang thei kiti pa chu. Hiche chu hile, kouna la, kouna sang mong mong ahi ta. Itobang peng le, itobang kilhagao muisan, director hijongle chun, na nam sunga, na houin min halsah thei le, imacha neilou ka chu. Nangho dinga keiman imacha houbung kasem pon. Nangho dinga keiman imacha kibungkhenna ding le kilangkhenna ding kasem khapoi. Keiman nangho dinga kasem chu, ajeh a isei uva chu, natahsan nau hi kei dinga houbung ahi tin, anina ipi sei tam tua hi. Natahsau hi kei dinga houbung ahi bouve. Hallelujah. Sappao a isim ding ahile, your body, na. Nati pumpiu hiche natahsau hi, nati pum u hi natahsau hi, kei dinga houbung ahi bouve. Kibungkhenna ding le kilangkhenna ding nangho kah a keiman houbung tum kasem poi. Natahsau hi keima dinga kahoubung theng ahi. Hallelujah. Tuchung Pathen Lhagao thuphon khat nasei ta. Na galmite ho khu, na melmate ho khu, hiche milim hou, milim hou natiuvin, nangho joh hi milim tahbeh nahou lam u nakihet pouve ti chu. Ipi jeh a chu sei ham ti ahile, Pakai in, keima sanga nagel sang joh um tapou chu milim houna ahi chu. Ipi jeh ham keima tah kahung tan, ka-o in, kahung kiphong tan, ka-o naja tauve. Keima o sangin, kalhacha ho o joh nangaisang jo tauvin. Keima o sangin, kalhacha ho o joh, thupeh joh nanit uvin. Hilai muna hung ngam talouvin naum uve. Keima toh kalhacha ho, keima koi kaloupi jo uvam, keima sem veve ve ti chu. Chihna jong apipa keima ma kahi na. Ahinla, kalhacha ho chu sum napeuvin, pai napeuvin, amaho nasuh lunglhai phot lou le, kei lunglhai dingin nagel uve. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Lha 24 lhinna. Tulha hi tuni Sunday, coming Sunday, akit hung lhung ding pa khu 31st March hung hi kit ding ahi, 31st August hung hi ding ahitan. Hiche chu Pathen in taovin tia August 30, 2023 a thu eina peh u. August 31 a kona hung taona ho. Pathen jal in ningkum in kum khat lhinna kitoh chet chun 29 August 2024. Pathen in inam pumpiu nikho 365 toh ilhin ni u 29 August ni chun Pathen in ningkum chu eina vil uvin, nakalse diu nachop kiboi tai. Nasep lhing tauvin atin. Hallelujah. Akhuti le tua hi nom nom a lamjot meimei nahiuvin, akal lhah meimei nahi tauve tina ahi. Hallelujah. Hia konin hung tao tao kit uvin le tuhin idam u le 28, 29 ti mama chu ni 365 mama hung lhin kit diu, akum a sim a chu kum ni lhinna alha a sim a, lha 24 melmate in tha chimit dinga thisan a lungkangsah dinga eigonnauva kona Pathen in Israel te twipi san ana noh galkaisah banga Pathen in ihinkhou tahsa lhagao hinna, lungthim pumpiu damna eipeh, eicho hingna u, eihuhdoh kalou Pathen in tuni chan geiya ama vahchoina o tanglou hela nisih guitan lou taona, hiche lhagao mei itinau hi kum 2 lhinna lha ilhung tauvin ahi. Hallelujah. Choi Pakai phatna jal ahin avelin ipau Pathen ithangvah uvin ahi. Hallelujah. Amen. Eima chin seute, Pathen kahin thangvah e tiute. Pathen kahin ngailu e ti kit ute. Pakai in akamchang tah a, kahin ngailu uve ati nam mite chu ihiuve. Hallelujah. Pathen lhagao thuphongna, kahin ngailu uve. Vanmun sangin jong hilai muna neivahchoinau hi keiman kathanom jong kalung jong lhei jo in, hilai jong ngai jong kangai jo tai tina ahi. Hallelujah. Hichan geigei a hepa in, van mithengte in nangho vela kahung tengle lunglen la asauve ti chu. Nanghon vang kipana la, vahchoina la neisauve ti. Hallelujah. In tunin jong kipana dihtah Pathen in eipeh ho thabeh in lungsung vepa hin kipanau nakituhchah kheh kheh kit utin tuhin taona masapen dingin anukhah pai tao man hijongle khoh deh talouvin, tu taona in dan khat taona hoitah in anei utin, Pathen in akhatna a chun lha 24 lhinna, kum 2 lhinna lha Pathen in eipui lhung ding tah jeh in kipa thu sei utin. Anina kum 2 lhinna a jong Pathen in lhagao mei iti konau kum 2 lhinna a hi Pathen in tu hapta sung te tao utin. Tu hapta sunga Pathen vilna kouna o ijat tete na ding uvin Pathen in avandil in solpeh na ding tao kit tao utin. Point nina a chun. Athumna a hin Pathen in kum 2 lhing ta, kum 2 le lha 3 lha 4 lhing ahitan. A-o eijahsah kalou, May lha gal kipat a pat a a-o eijahsah u ahitan. Tuni chan geiya atouna muna touna lai. Nam lamkai Pathen in ana kouvin, ahina dalha joulou, a Kuki hina dalha joulou, a Zomi hina dalha joulou, a Paite hina, a Thadou hina dalha joulou, hilai muna a UPF hina, a KNO hina dalha joulou. Inam sung uva hin nam lamkai tamtah inei nalai uvin. Inpi lamkai ahina dalha joulouva, tunia tahsa hina mong mong dalha joulou Pathen in hilai muna Pathen jal a chun tahsa lamdol a chun hinge. Nam lamkai jouse hina hijongle KNO Armed Wing 16 ho, 20, tapu, 16, Armed Wing 16 ho, Kuki Army tin umbrella khat noiya hin Kuki Army tin akiminvo tauve. Hallelujah. Hiche jong chu inam thusim a ana um khalou khat, kiminvona khat a kiminvonau khat jong lhagao a khantouna khat chu ahitan, tahsa jong. Hallelujah. Akigomkhom ho jouse chunga jong itaonau gal khat ahijeh in Pathen thangvahna ipe kit uvin ahi. Nam lamkai, nam sepai ho chunga jong kipa thu isei kit uvin. Chule tuhin Kuki Zo iti kit uvin. Zomi a la kiloikhom theilou, Kuki a la kiloikhom theilou, tu dinmun Kuki Zo Council iti kit uvin. Apom jong umin, apom lou jong umin, hoi chu hijongle tu dinmun tadi chun Kuki Zo Council tin kiloikhomna khat a chun, umbrella khat noi khat a chun i um khet thei kit tauvin. Hijong chu tahsa lama kiloikhomna lama ilolhinnau khat ahi. Ahinla hiteni sang sanga thupi jo Pathen in hilai muna inam pumpiu eikonauva hi, akhatna nam lamkai ho ana kouva chun, kei Pathen khat kahi bangin nangho jong khat hiuvin nati. Abanin hou lamkai jouse ana kouvin, hoilai hou mun hijongle keima khat kahin, katoh jouse ken khat a katoh bouve ti chu. Hijeh chun lhagao mang ho ngailu uvin lang, lhagao mang ho ngailu uvin, kibung khat hih uvin, kiloitum hih uvin. Kei jong khat kahi bouve, hoilai mun a katoh chu khat ahi bouve, napau kei khat kahi bouve ati. Hia chu, tuni chan geiyin hin, atamjo hi, ahoubung dalha joulou, achel dalha joulou, a director hina, a superintendent hina dalha joulouvin aum uvin. Ahinla Pu Mosi in, ipu lui pau Mosi in, ipi ham adalhah chu, Pharaoh chanu chapa tia, lengcha khat hina a, dinmun, loupina nopsahna ho jouse adalha in thohgimna kilheng jona ahi. Hallelujah. Tunia houlhacha adalha joulou tamtah um nalai in ahi. Hiche dinga hi taopi kit diu. Nam lamkai ho jong aphung achang hina dalha joulou ho jong, dalha joulou lai ho jong itaopi kit diu ahin. Athumna a chun, haosa tunia Pakai in ipu lui jou Abraham chu haosatna jong ape ahi. Ahinlah Pakai in nagam leiset, naphung nachang, na inkote, anei nga jouse adalhahsah a, akhopi adalhahsah a, Pakai in gamtep gamjon dinga Pathen kouna chang ahi. Hin haosa hon jong tuni chan geiyin Pathen in apeh gam leiset ama dei din ajang nalai uvin, Pathen dei in jong ajang naipouvin. Hia gam leiset Pakai in keima nei kilhen diu ham, gam nei kilhen diu ham ati lai bangin, tunin haosa ho jong Pathen sanga agam kilhen jo nalai, Pathen sanga ahaosatna kithupisah nalai tamtah um nalai uvin. Hiche jouse adalhah jou theina ding uvin, tuni hin tumbeh in nam lamkai ho, chule houlhacha ho, hou lamkai ho, aban khosung lamkai haosa ho dingin taona ana nei utin, hicheng thil thum a dinga chun, akhatna a chun, kipa thu sei utin, kum ni lhinna, guitan lou itaonau, kum ni lhin ding itan tu hapta hi. Pathen hichan eipuinau kipa thu sei utin, anina a chun, kum ni lhinna Pathen aw eijahsah kit uva, avantil ahin solpi kitna ding uvin taona nei kit utin, athumna a chun, nampi Pathen in lhagao va pumkhat hi dinga, van laltouna khat kido ahin, laltouna khat seh kido ahi bouve vana hi. Thuphon bung 4 khu sim leu chun, vana laltouna khat akido in, mi thum atou e tipon, mi khat atou e ti chu. Hiche banga i Pathen u jong khat seh ahin. Hia nam lamkai ho, hou lamkai ho, haosa upa ho, khat ahi theina diuvin. Khat ahi theina dinga ipi ngai am, Pakai kouna jah u ngai chu. Khat ahi theina dinga ipi ngai am, kouna jah jongle ngailutna neilouva kipumkhatna um theilou ding ahi. Hia kouna ajah u tahsan u ngaiyin, ngailutna nei u ngai e. Hicheng ding chun atao utin, John Evangelist Pu Thanglensei in tao jona in neipiu hen o, tao tao te. June tarik 4, 2025, Wednesday, 7 PM, Pathen Lhagao Thuphon sim kate. Chang 10na a chun, ajeh chu keiman amani chunga jong kakoi tan, akipapi lhon chu kakipapi a, alunglhaina lhon chu kalunglhaipi a, aphal lhon chu kaphalpi ding ahi, ti keiman achung lhona kakoipeh sa ahitan. Achan lhon chu amani guh hilouva, nangho jong chang thei dinga keiman kagonpeh nahiuve. Ajeh chu achung uva kakoi kathupeh ho, kathupeh bangin atong lha jing uve, hijeh a chu achung uva hiche phatsahna keiman kakoi ahi. Ahin amani chunga keiman kakoi banga hi, keiman akhanga jong koima chunga kakoi pon. Kaseijui ho tailou, midang chunga hiche tobang keiman thil kakoi pon ahi. Tunin nangho nam mite in kadeilhen le kanam deilhen chate nahi tah jeh uvin kipah jouvin. Hallelujah. Thupi mong mong in. Seikhel, simkhel um kha nom jiji a chu. Hapbel a amang umlouna dinga, Pathen thuphon mong mong chu tilkhouna dinga ga simdoh hintin, na ngai kit utin. 9 April, tukum sunga mama kit ahin. Chang 36na a chun, nagam pumpi uva thuneina, vaihomna, vantil gilou jong kalhacha teni khut a keima in kakoi tan, nachung uva kalunglhaina atonsot in kem tapon tin, kalhacha teni amani bou ahilouleh keini bou natiuvin ahi e. Nangni bou chunga kalung alhai je. Iti lhai da ding ham? Kathupeh bangin kalhacha na natong uvin, lhagao mang tampi nahuhdoh lhon tan. Hijeh chun nachung lhona kalung alhai jin, vanmiten nakipapi lhonin, kimuto kal ngah lelin, van muna nachan diu khu ahin kipapi jing uve. Hallelujah. Nom mong mong e na. Hia Pakai in seijui ho jong chu, seijui 70 ho ana lhendohna jong chun, solchah 12 ho tailouvin jong, Israel jong phung 12 ahin, upa jong 70 ana lhengdoh kit in alan abanin. Tobanga chun Pakai in, mi ni ni in akiloisah in, mi ni ni in, Pakai in, khopi tina hin asol tan, seijui ho jong chu, mi ni ni in. Hiche bangin tuni chan geiya Pathen in kum 10 lam, lhacha teni kilungto tah a, a-inkoten agop jong ahipon, nampin igop u jong ahipon, aleng natongkhom dinga Pathen agop lhon ahi. Hallelujah. Pathen agopsa chu koiman khen hih hen. Pu PS ahin, Pu German ahin, amani jong Pathen in nam lam mong mong a, hou lampang thu Pathen lhacha natoh lampang thu toh kisai tengle Pathen in lhacha atun aumin, nam lampang a nam lhacha ahi tenga jongle Pakai in atun aum kit in. Pu German ahin, Pu PS ahin, amani jong aloi apai ho lah Pathen in panmun lentah tah tahsan anei tan Pathen in thilpeh loupi tah tah eipe lhon tan. Hallelujah. Hitobanga chu Pathen in ni ni a kiloi dinga hi, ipui pan ngalchang a chang la pha thei poi ti hin na. Hia chu Pathen in alhom pen a mi ni ni beh kiloi dinga Pathen in ana gon ahin na. Tu chungin jong alam chom chom a, hitobanga Pathen in deidei a lhacha teni chunga, eihon jong, eitia mani seh seh, lhacha teni seh seh, ina ti tiu chu Pathen kamsang le ngai tauvin ahi. Iti kati da da ham ati jeng ahin na. Ka lhacha teni ati jeng chu. Ka lhacha thum jong ati pon, ka lhacha jong ati pon, ka lhacha teni ati khal khal hi ajeh nei. Hia tuni chana Pathen jal a, jet le vei, Pathen jet le vei banga hung dingkhom lhon a tunia, nampi po kian po to peh lhon a, adeh deh a. Nampi tahsa Meitei ho khut noiya i um u chu chom ahi. Lhagao va vantil gil ho kichepna noiya i um pau hi. Hallelujah. Muthim thuneina a kona i cha i naote ho ahuhdoh lhon a. Hallelujah. Sakei kamsunga kona, vompi savom ho kamsunga kona achudoh lhon a. Hallelujah. Melma ho gal hinga amat lhon a. Hilai muna hi kum 10 lang ahin sugim khom lhon ahitan. Akiphonsah in Pathen in galjot ahin pe jing lhon in. Hallelujah. Tunia thi ding, jana thi ding, lhagao mang ijat huhdoh lhon tam. Hallelujah. Hiche keu hilouvin counseling, gal kipat masang tampi vei nabol lhon tai, hijongle counseling jong adeh in oi Pu Thanglal toh kithokhom in, Pathen lunglhaina penpen, i taokhom u jong Pathen lunglhaina ahi na. I vahchoi jong Pathen lunglhai e, i kingailut to Pathen lunglhai e. Adeh dia Pathen lunglhaina pen chu, lhagao mang i mat pau Pathen lunglhaina kipana pen ahi. Hallelujah. Hichun kithokhom in, counseling jong gal kipat a pat a hi, i sim a ahile, vel 100 val hung ahitan. Hallelujah. Vel 100 val kon counseling ni 100 val lolhing sel a anchai jong hi Pathen thangvah lou thei pouve. Hallelujah. Adeh in evangelist nu hin, evangelist pu hin, akithopi pipen a tuni chana pang oi Pu Thanglal chunga jong atum beh in, Pathen man apachat tai le hon jong pachat nan kipapi nan khut beng kit u te. Hallelujah. Pathen ban ka lunglhai ati tai le nang lunglhai hi jong chen pi kan na am na. Nang mihem pachatna ti phachom am, Pathen pachat bou chu pachat ding mong ahi na. Pathen lunglhaina bou chu thupi pen ahi. Hen tuni hin tum beh in, ngailutna mong mong vetsahna in nampi pa khat jong ahin le Pathen gam mipa tia leng ding atun khat toh kilhon in. Atum beh in, Evangelist pu hi, Evangelist Jonah Thanglensei ama hi, nampi pa Pu PS in, tuni chan geiya Pathen counseling a dinpi a lolhing tah a panna chunga hin, amen ahi jeh chun adang ho jouse thalheng in na. Hilai muna counseling bol ho jouse thalheng le, nampi ho jouse, hilai muna tao ho jouse thalheng in, kingailut vetsahna, ngailutna gal eijosah u Pathen vetsahna in amani lungset tah in hung kikoi lhon le kipa um inte khatvei beh hi. Kipa nau vetsahna mong mong na. Hallelujah! Amen! Amen. Hallelujah. Evangelist nan sei ji nai. Nikhat chu lai muna taona muna hi, eiho hi mi phalou kihi chu. Ahung go, go len kitung, min ajih, record abol chu, min taosah dia hung kijih lou. Go hin sim o. Ho. Mi jat tam kati le mi 15. Ahoubung chu sim ti kati, kasim lan le houbung 15 mama pha chu. Taona ngaicha, amin kijih lut 15. Ahoubung jong 15 kitoh chat kit chu. As kidan dan dan chu. Houlhacha jong Pakai in akou uva chu, hilai muna hi. Houlhacha chu, houbung upa ho sima jong bon bon a chu, chinia gift kihom doh chu 79, 80 vel hisah ve chu. Hinla bon a chang nailou, kiu te. Ahi chila a chu, houbung mong mong kasim kit u le, chinia houlhacha kikhopna chu, houbung jih tha uvin tia kijih tha sah hi kasim uva le, 35 lhing kit chu. Houbung jat na, 35. Houlhacha kou nia jong chu. Hichan gei dinmun chu ma hi. Ahin, khantum mong mong umlou hila, koi houbung hijongle, ngailutna neitah a, Pakai kelngoi hi phot le, lhacha tenin khantum lou hila. Ngailutna neitah a, counseling ahin, taona ahin, nasatah a, pan ahin lah ahin. Hijeh a amani chunga jong tumben kipa thu isei kit uvin. Tuhin, tuni, ithupi diuva kahin lhen hi, ahin. Dan thum bih thum a Pathen thu isei diu ahin. Hiche masanga hin, Pathen kamchang mama kahin sim ding ahi. Amijahpa chungchang thu asei hi. Ka mi manchahpa, tahsa ka manchah jeng jong taitomna le musitna ahilou lamtah a sohdoh ding go a thusei lungchang pu jong na um tauvin. Hiche chu hitobang achunga thanei dingin keima mihem khatcha kasem pon. Hiche tahsa jong hi keiya ahin, alhagao jong keiya ahin, achunga hin keiman tha kanei jin. Achunga thanei keima kahin, keiman kajil til a, kapui a, kasosah dungjuia thilsoh ahibouve. Hiche tahsa hinna le lhagao hi nangho nam mite lah a kana sem ahi jeh a chu, hiche tahsa mangcha hi keiman kaloupina le kangailutna suhlatna dinga nangho nam mite kahung vil thei ahi. Hiche tahsa hi nangho nam miten nanei jeh uvin kipah uvin. Nangho nam mite le vannoi mite koimacha achunga thanei dingin koima kasem pon. Laitah hi kahin lahdoh nom chu. Keima a ahi. Hallelujah. Amijahpa jong Pakaiyin ownership ama mong mong a ahi dan. Van jong ama ahin, lei jong ama ahin, thilsem jouse ama louva um khat sang um pon. Abona Pathen ahi. Meitei te gam jong Pathen ahin, Kuki te gam jong Pathen ahi. Abona Pathen ahi. Tunia hilai muna, amasapen a tuni thupi lut mama, ihet diuva poimo masapen chu. Keima a ahi, ati laitah hi. July 20, 2023, Pathen Lhagao Thuphon a chun, nam pumpin deilhen kitelna nikho a chun, hiche nikho chun Pakaiyin, lai muna Lhagao Thuphon a chun ahin seitan, keima nei kilhen diu ham, gam na kilhen diu ham? Keima nei kilhen diu ham, na gam na kilhen diu ham? Na gam na kilhen uva ahile keiman kadalhah ding, gal jong nangman nakisat ding, kapanpi talou ding nei ve. Na melmate noiya soh banga na nunglut kit diu ahi. Ahin, keima nei kilhen u le va, na gal u jong kasatpi ding. Hallelujah. Gam jong kapeh nalai ding nei ve ti chu. Hallelujah. Hichun hiche nikho chun ahung jousen, khutban jet cheh kidomin, Pakai, gam sangin nangma kakilhen uve, tin akiphongdoh tan ahi. Hallelujah. Nam thalheng. Hichun hiche nikho a Pathen in ipi asei em akamchang a chun, tukal kanam, nanam ti tahih uvin ati chu. Kuki nampi ti tiu jong hi Pakaiyin kanam, nanam ti tahih uvin ati chu. Pakaiyin tunia pat a kanam nahi tauve ati ahi. Hallelujah. Hichun August 7 ningkum a chun Pakaiyin, kamipa, kasohpa Jacob chu phatthei adon theina dinga keiman, Jacob chu, Jacob chu amin keiman Israel tin kakhelpeh ati. Israel tin kamin vo in phattheina, Israel ahi a panin, Jacob ma kona phung 12 hung pot tan ahi. Hallelujah. Pathen namlhen chu hung pot jeng chu. Phatthei adong tan, tunin vang, nangho vang, kanam nanam jong ti tahih uvin, Israel tin jong nakou pouvin katin, ngailutna a, kacha, tia kakou nei tauve. Hallelujah. Kacha ta chu. Kanam, kacha. Kalhacha. Abona chu koi a ham tia le Pathen a hita chu, ama a hita chu. Hin houbung masa ho, First Corinth bung 3 lama chu ivet nai le, houbung ho jong ana kikhen khen lai jouvin, Corinth houbung ho jong chu khat deh seh na ve hin akikhen khen phat uvin, mitheng Paul in ownership abona, eiho ahi dan le Pathen ahi dan chu kicheh tah in ahin seidoh tai. Hilai hin First Corinth bung 3 chang 21, 23 chan sim kate. Hijeh chun koima mihem in kisong hih hen. Ijeh inem itile, hicheng chu aboncha nangho ahi. Paul hihen, Apollos hijongle, Kephas hijongle, vannoi leiset hijongle, hinna hihen, thina hijongle, tupat le khonung hijongle, hicheng chu aboncha nangho ahi. Hallelujah. Abona eiho ahi bou chu. Themgao ho jong eiho ahin, solchah ho jong eiho ahi. Pu Abraham, Isaac, Jacob jong eiho ahi bou ve. Eiho ahi ne. Chule vannoi leiset jong hi nangho ahin, eiho ahin, chujongle hinna jong eiho a, thina jong eiho a, tupat hinkho jong eiho a, khonung hinkho jong eiho ahi, aboncha nangho ahi. Nangho hi koiya nahi uvam? Eiho hi, nangho hi, Christa a nahi uve. Hallelujah. Israel te Christa a hithei pouve. Ipi jeh inem Christa adem adou da louvin apedoh ana pang tauve Messiah. Ajeh chun amaho chu Messiah chu ahithei tapouvin. Eiho vang, lhagao va Pakaiyin Christa itahsan tah jeh uvin chun amaho in o ja pouvin eihon ija tauve. Hallelujah. Tahsa kanam lhen ati tan amaho chu tahsa chang tauvin. Eiho vang chu Christa itahsan tah jeh uvin chun nangho Christa nahiuvin, Christa chu Pathen ahi. Hallelujah. Asi abonchauva Pathen ahi tauvin. Inam u jong Pathen a ahitan, amijapa jong Pathen a ahitan, kei jong Pathen a kahitan, evangelist ho jong, asalchate ho jong, amipa ho jong, ibonchauva Pathen a ahitauve. Hallelujah. Kaji a jong keipon, kacha jong keipoi, Pathen a kahi. Evangelist nu jong chu chuma hin na. Adeh ama hinkho deh deh khu. Ji le cha nei vanga chu, na. Pathen a dinga khu akipeh dan dan chu. Pathen a ding mong mong a 200% a Pathen a dinga kipe thengsel hi chu. Thengsel na na. Pathen a dinga hi. Khet mong mong lou, khen mong mong neilou hi la kipe thengsel jing ahi. Hilai tah chu, tuni in, Pakai in, imin ho jong, Israel ti talouva, kacha ati eitai. Inam u jong, kanam eitiu eitai. Chujongle Pakai in, tuni thupi diuva chu, kahoubung ati na hi. Hallelujah. Kahoubung ati bouve. Tunia isei diu hi, Pathen Lhagao thuphon toh kitoh chetna, houbung thu isei diu hi. Hichun hap nang kan hap be lou ding, lah nang ka lah mang lou ding. Pathen in, eihon ikisem u houbung hi ipi hi tia, Pathen in aphudohsa, asahdohsa houbung chu, iti eihilchet peh uvam ti hi tunia, lunglut tah a. Inam u kibung khatna jong houbung ahi jeh a chun, hilai thuguil pa hi. Taona louvin hetchen pouvin ati jong ati hin na. Taona, lunggil tah hetchet theina diuva. Thuphon hon kicheh tah houbung chungchang thu sei hi. Na vet diu hintin, tuhin Pathen thu hin sim katin, Pathen thu hi nga pan na vet masau te. Matthew bung 16, chang 13 a pan in 20. Ina jong hoitah in study na bol kit u tin. Chuin Jesu Caesarea Philippi gam kol sung ageijin asei ute jah a, mihon Mihem Chapa hi koi ahi atiuvem tin adongin ahi. Chuin amahon, kimkhat in John Baptist ahi atiuvin, kimkhat in Elijah ahi atiuvin, kimkhat in Jeremiah ahi, ahiloule themgao ho lah a khatpen ahi atiuve, tin aseijun ahi. Aman amaho jah a, nanghon la koi ahi neitiuvem ati. Chuin Simon Peter in adonbut in, nangma Pathen hing Chapa Christa chu nahi ati. Chuin Jesun adonbut in ajah a, John chapa Simon, anunnom nahi. Ijeh inem itile tahsa le thisan in aphondoh hilouvin, vana um kaPan aphondoh joh ahibouve. Chule keiman jong nangma jah a kasei ahi. Nangma Peter nahi, chule hiche songpi chunga hi kahoubung kasahdoh ding ahi. Chule mithi kho kulkotpi in aneh jou lou ding ahi. Keiman nangma vangam kot heh kapeh ding nahi. Chule leiset chunga nangman nakha chan chu vana jong kikha ding ahi. Chule leiset chunga nangman nahon chan chu vana jong kihong ding ahi, ati. Hallelujah. Anoi simsuh kei lang, koima jah a seidoh hih uvin, ama Christa ahi thu chu. Koima ho koma, sei Johan koi ahi chu, Jesu chu koi ahi hachen tauve, ahivanga, koima jah a seidoh nahih uvin ati kit nalai. Hilai in thulu kalut masangin Pathen in, Lhagao thuphon ho jong hi, namdangte midang hetsah ding anom uve ti chu na. Ahinla, Pathen anom naipoi. Nangho nam a ding bouva hung kahin, nangho nam kavil sungse in, koima henga kiphong pong kate tina ahi. Hallelujah. Phongdoh naipong kate ti chu. Ipi jeh inem, eiho nam akisuhtoh tengle na, eiho dinga hung lona pa, thuguh ijakai in suhtoh chet tengle chun, namdang a hung kihom jah ding ahin na. Pathen a kon ahi ti mana chu, namdang ho jouse koma jong mo hetsah sah phat hi nailou tina ahi na. Ahile, hilai a hin, ama hi koi ahi chungchang hi, Peter kama chun aphongdoh tan, sei Johan koi ahi chu ahechen tauvin ahi. Hallelujah. Pathen amaho henga kiphon jeh chu. Hin thu sunga hilai muna hung kiphong Lhagao hi, Lhagao Theng ham, Lhagao boh ham, Pathen a kon ham, Satan a kon ham ti hi, ahung kiphong pa Lhagao hi, oijah pau hi, tuni sangin koima chan hiche Lhagao chu imu pouve. Jah bou jah tho thu hin na. Koiman, itobang ham ti jong mun imu kha naipouve. Ahinla hilai muna hung kiphong Lhagao hi, koi ham ti hi, Pathen lhacha tenin, seijo achunga thaneina ana pe lhon bangin, hetkhana jong, Lhagao boh le Lhagao Theng hetkhana ana pe lhon in ahi. Hallelujah. Hilai muna hung kiphong hi, Pathen Lhagao mong mong ahi, Lhagao Theng ahi ti chu, ahekhan masapen, evangelist teni hi lhon in ahi. Hallelujah. Ahetkhan lhon doh ta lhon in Pathen in, tung jong atung lhon in, mang jong amangcha lhon in ahi. Hallelujah. Ahile hilai muna hin Pakaiyin, Peter aphongdoh pa, kamchang, sei Johan adang hon lung jong hen ave tou hijongle, akamchang tah in, Peter in aphondoh jeh chun Pakaiyin, Peter koma chun, nangma Peter nahi, hiche songpi chunga kahoubung kasahdoh ding, chule mithi kho kulkotpi in aneh jou lou ding ahi. Hallelujah. Hi aphongdoh masapen ahi lhon toh kilhon in Pakai lhacha teni, Pathen in, ajeh in abul in kahin sim tan, vangam kot heh, sei kana sei jin. May 15, 2023, kamasang tah a, Pathen Lhagao thuphon, hoi Pu Thanglal um hin, in neipu jong um nai. Keiho masang tah a, ahin kituhtoh sah lhon a, Pathen Lhagao hung kum ahi. Thilpeh hiche jongle, Doctor Hegin jong hi Pathen Lhagao a kona thengsat a chang hi chu. Kei jong chuni khoa chu Pathen Lhagao thengsat a hung ni a kachan ahi. Kei jong hi insunga hi. Vantil gilou ho mangcha hi nailou hichea chu. Ahile hiche nikho chun ahin kituhtoh sah lhon tan Pathen Lhagao Theng chun. Alhacha teni chu ahin kituhtoh sah in, kadingin lhagao mangthai tamtah neihuhdoh peh lhon tai. Nachung lhon a kalung alhai e, kakipah e tina ahi. Hallelujah. Akipa mel chu tuni chan geiyin akilang nalai in na. Akipa dan nan sa mai su jong jat chom chu. Nachung lhon a kalung alhai e, kakipah e. Chudungjuiyin Pakaiyin Peter chu vangam kot hi apeh bangin, Peter in jong lhagao mang tamtah ana man in ahi. Hallelujah. Lhacha teni jong vangam kot hi anei lhon toh kilhon in, damun a puilut ding go, agilou pa Diabol sakei Gilkel kamkah lih uva, koi kavel lhum dem ti chu, sakei kam chu akeh lhahpi hen in. Hallelujah. Lhagao mang, eihon ihet lou kah uva van gou, vana gou khol tampi namsung uva, van gou khol tampi nahi lhon hita chu. Thil dang in vang ka otcha lhon hi. Ka otchatna pen chu, vana gou haosa pen hi lhon ta chu. Lhagao mangthai tamtah na, neimat pi lhon tai, vana gou tamtah nakhol lhon tai. Nachan hin lhon ta, thuphon nunung a sei chu la. Van mite le, vantil ho masanga hi, nachan lhon ding thil tamtah kakoipeh tai ti chu. Hallelujah. Leiset a vang chan lhon vang ka otcha hi ken jong. Atoh lhon jong kangah hin na. Jou jong kijou hin tin. Achan ni vang than um lheh chu. Ahi, leiya thil ho chu mang ding ahi bou ven na. Hiche vana gou lhon ding khu. Hiche nia pat a hi. Hiche pa amani a um Pakai in gou akholpeh pa, alunglhaina pa hi. Hiche bou khu tupna doi a. Lhacha khat hina a, ka otchatna pen le, ken jong lungsun theina pen dinga, kakigotna pen chu hilai tah chu hi chu. Amani chan chu lhung hih jongleng, ichan ham khat beh chu kei jong hilai khu lhung teitei nge tia. Mihem o jong kangai poi, kaji o jong kangai poi, houbung o jong kangai poi, nam lamkai o jong kangai poi, Pathen o bou chu kajui ahi. Tia Pakai thuphon asei tan, nangho jong nachanna ding uvin, del un, del un, lhei un, lhei un ati chu la na thuphon nunung a jong chu. Del lou hila hoila nachan ta kei ti ham kinem hih tau. Ha nem in kinem hih tau. Hilai a hung jong leu chun, nadel lou uva, thina nadel lou uva, lhagao mang nangailut lou uva, Pathen thupeh nanit lou uva ahile chun, kana hi deh ta nang jong. Ahung lou ho toh chan kibang nahi thotho ti chu. Del ngai chu na, got ngai hi. Hia chu, lhagao lama hi, Pathen in, Paul in van dan thum ati banga chu, lhacha teni hi Pathen in van mun chan geiya, dan thum chan geiya puilhung ahitan ahi lhagao va. Hallelujah. Lhacha natoh lam panga chu, dan thum chan gei na toh doh lhon ta chu. Eiho, dan khat jong lhung lou lai loi, dan ni jong lhung lou lai loi na. Dan thum mong mong khat cha iphah nailou hi. Aman hin lhagao lam panga natoh lhon mong mong hin dan thum lang chan gei hi atoh koh lhon ahitai. Hichun kipapi mong mong lhon in. Hilai chu nangho jouse chouna mong mong a kasei chu. Hunga, hunga ta la le na. Min lallukhuh san ni jong sang tei u te ti pa tupna chu isei u hin na. Thu hi sei teng le exaggerate na. Exaggerate grammar dungjuia jong kisei jong um jep ji hin na. Hilai tah khu det khan jing ahin. Amun ajang toh, adinmun toh, ipi phat a kisei, ipi kisei a, ipi point a kisei ham na. Vana lallukhuh isan diu, itup diu pa chu deina mong mong a chu. Hiche tupna mong mong pa chu na. Chungnung pen a gelna jal a chung kisei. Hepu hi thil hin la tan jet jet jin tin. Ama hi. Hilou ve, kihambol cheh na diu ya na. Thase lou ve. Hiche a chu thase nai le, ama vangse di hin na. Thanop cheh cheh na diu jo a kisei jo hin. Hepu hi hilai le, aphat dan dan chu, inam pumpiu jong hi, imacha bol louvin kisuhcha jeng le ti jong kha ama dei hin alai hin na. Pathen o aja aja phot lou le lunglhai jeng ahin na. Athupi a chu imum lou chu thuchom hita. O chu ja phot phot leu hen hepu chu lunglhai jeng ahi bou hin na. Ahin mihing chu kibang lou hi in. Ahile hilai a Pathen in ka houbung ati lai tah hi. Peter koma ka houbung ati tan, tunin Pakai in alhacha teni jong, vangam kot hi ape lhon tan, vangam lut ding tamtah, achabi hi ahong pe lhon in, vanmun a tamtah apuilut lhon tan ahi. Hallelujah. Eiho jouse jong Pathen in, lhacha teni ahung masa in, nangho jousen anung najui uvin, nahung kilhon lut u kamu e ti chu. Hallelujah. Pathen a dinga aseidoh nikho toh, aguilhing ni chu Pathen a dinga nikhat hi bou chu. Ama dinga sunjan umlou pi chu me. Ningkum a jong, June 26 a, gam pumpi a vaihompa sanga ale thum a hat jo katunpi ding nahi ve tia, November 14 a katungdoh tai tia, lha nga lha gup lut chu na. Atundoh na dinga, eiho dinga lha nga lha gup ingau chu. Ahivang Pakai in, kei dinga kasei ni toh aguilhun ni chu kei dinga khat eibou ve ti chu, thakhat eibou ve ti chu. Hallelujah. Akhuti ahile eiho dinga chu, tuhin, hepu seidan in inclusive in sei taute na. Inclusive in sei tauten, hilai mun thenga valut ho jouse chu, akilhon lut ho Pathen in eimupi tauve. Hallelujah. Nalunglhai tam hepu? Ahile, August, September ti vel in chun, chi masanga jong chun, KCLF ho hin isopi ho, ho lamkai hon, program ahagon lheh tauvin, nampi taona jong ahagot uvin, amun amun a, kei jong vel khat chu kaga jaovin, vel thum vel li, vel nga tabang chu ajo mai thei u ahin na. Ahile hiva chun, hun lemsang ana kit tauvin, hiva chu agon u chu ipi ham ti ahile, tutu hi nampi hi, ho khat in kium le ti hi ana phut u ta chu. Chulai tah chu na. Aphut ho lamkai ho, KCLF ho khat le ni vaisaina noiya hi, nampi ho khat hi ding ti hi, Pathen thuphon chu la tahsan lou, ahivanga, amaho chihna hetna a, nampi ho khat a gop khom ding agong uve ti chu. Tohdoh ding pa hi na, group khat um uve ti. Hiche lhagao gilou kamchanga Pathen thuphon chu ahin, 10 October 2023 a hitia ana sei ahi. Hiche laiya thu kiphong, Pathen thupeh ho, Pathen ijui diuva nit dinga eipeh ho, tahsan dehlou, ahinla Pathen thupeh ho chu tongdoh go group khat aume. Pathen in atun lou chu kitung chom deh ponte. Pathen thuphon, thupeh tahsan lou ho, ahivanga athu chu tongdoh go aum uve. Athupeh chu hilaiya kona alah uva, ahivanga hiche laiya hung ding chu mihing hina neo kisao. Pom nom lou, ahivanga thu kipepa chu tohdoh ding go aum uvin. Pathen panna louva imacha kitung ponte. Hilaiya ana sei tai. Keiman katundohsa houbung chu nangma hon tahsa hinan tungdoh thei pouvin nate. Keiman kadei chu natahsan nau hi ahin. Natahsan nau hi kei dinga houbung chu ahije. Hallelujah! Boina um talou. Pakai in houbung chu aneipa Pathen ahi ahile, houbung tungdoh ding Pathen mama hi bou chu. Hiche chu hilouva, nang le kei in, eimo tahsa hina kiphu gam phat uva, houbung kingailutna, kipumkhatna hitalouva, kibungkhatna sohdoh hita chu. Pathen thu hitalou na, mihem in aphu tah jeh chu. Hia sapten, "God made the country, man made the town," ati chu. Pathen in gam leiset eipeh u, mihem ten khopi kisahdoh chu. Chubanga chu Pathen aphudoh umin, mihem in aphu umin, tina ahi. Ahinla Pakai houbung dihtah, Pathen houbung dihtah chu, Pathen in kahoubung ati pen chu, eimaho tahsa hina a kitungdoh theilou ding ahi. Pathen mong mong in tuchungin Pakai in, keiman nam khat katun ding tengle, koima kanganse poi, koima kamangcha poi, keima tah kakipatdoh jeh a keiman katun ji ahi tina ahi. Hallelujah. Inam u tungdoh dingin Pathen amatah hung kipat tan ahi. Hallelujah. Chubanga houbung jong chu atungdoh ding le asadoh ding chu koi ham, Pathen amama hi bou chu. KCLF ho hin nam lamkai dang dang hon jong ana gong uve, agongdoh jou pouvin ahi. Aseina uve, agonna uve, ahin ahi jou pon ahi. Ahithei ding ahithei ding tah chu na. Houbung hi lang nam hijongle, eimaho chihna, eimaho haosatna ho, eimaho boltheina ho a chu kitung ding hina sotna na nam u kitung ding tai ti chu. Ahinla Pakai in, chihnan kitung ponte, sumin kitung ponte, haosatna jong kitung ponte, boltheina hon jong kitung ponte, mihem hinan kitung ponte, keima mong mong katun ding ahi ati. Hallelujah. Ama mong mong ahina lah a, ngailutna Pathen, angailut ahina a, katun ding ahi ati. Hichun houbung chu hilai muna in Pakai in amasapen a aseina a chun, keiman kadei chu natahsan nau hi ahin. Natahsan nau hi kei dinga houbung chu ahije. Hallelujah. Rom bung 3 bung 4 na khun ve leu hen. Napului jou Abraham khu veuvin, Abraham in. Natoh jeh a ama chu chonpha kisim ding hile, kisonna nei thei ding. Ahinla ama hin kisonna mong mong anei poi. Chep atan jouva chonpha kisim ham, chep atan masanga ama hi chonpha kisim hitam? Chep atan masang ahipon, chep atan jou jong ahipon, Abraham in Pathen thupeh ana tahsan. Pathen atahsan, Pathen kamchang chu atahsan det phat na, hiche atahsan vanga chu ama chu chonpha kisim ahi ti. Hallelujah. Tahsan chu houbung ahi ti chu. Akhuti ahile, ipu lui u Abraham, Pathen houbung masapen, Pathen ana chenna masapen chu, henge dangdang umna jongle, tuni thupi toh suhto dingin chun, tahsanna chu ka houbung ahi ati jeh a chu, ipu lui u Abraham chu Pathen houbung masapen ahi chu. Hallelujah. Tahsanna. Agam leiset aphung achang a inko louko adalhah a, tahsanna Pathen chu atahsan det phat na Pakai in ahoubunga atun hi chu. Hallelujah. Atun hita chu vannoi hetna pumpi a atun hita. Hia tunia nang le kei in jong, henge, i baptize chan jeh in i kikhen uvin, Sabbath ni nit le nit lou jeh in i kikhen uvin, cheptan le cheptan lou jeh in i kikhen tauve. Ahin Pakai in, hiche jeh chu ahipoi, tahsan vanga Abraham them kachansah ahi ti chu. Chubanga chu nangho jouse jong tunia, hilai muna hi Pakaiyin, natahsan nau hi kei dinga houbung chu ahi je. Hallelujah. Hichun Pakaiyin, Abraham chapa Isaac, Isaac a konin Jacob, Jacob a konin phung 12 ho chu, Pathen a dinga chu, houbung 12 chan kitundoh be ta chu. Ama tah leiya hung tan, chapa hina hungin tahsan hungin, tahsan a pom ho jouse, Peter, Pu Peter ho jong chun, solchah Peter hon jong, kiminvona chom jo pai leiset mi ho hin thil ngaisang chom chu anei u chu. Adia South India lang ho, sorry, hilou in. South Africa gam a Pathen natong ho khun, Bishop, Apostle, Prophet kiti ho, ahi nom dan dan ho khu. Akiminvona khu na ve le chun, South Africa gam a Pathen lhacha natong ho khu, Prophet ngan hi ve tou vo, Apostle ngan hi ve tou vo. Min adei dan dan ho chu kati. Ahin tunin, eiho in, Pathen natong lah a chu anem lang imu nalai u chu evangelist itiu chu. Ahin Pakai in, solchah ho, amin lhon chu eiho leiset mi ngeina in, kiminvona dol khat evangelist ti jongle hon Pakai in, solchah ho, kaseijui ho chunga kakoi thil chu keiman, amani chunga kapeh tai ti. Hallelujah. Lhagao dinmun a chu, solchah ho toh kibanga, Peter dinmun kibanga tun hita chu. Hallelujah. Nang natun hilou, ken katun hilou, Pathen akitun hi chu. Hallelujah. Hichan geiya chu Pakai in atun lhon ahi. Hichun, seijui ho khanga jong chun, Peter jong chun occupation, akivahna khat adalhah a, Jesu nung ajui hi chu. Hiche phat in, ama jong hi, Pakai Jesun, vangam lut ding thu, heubil hom sunga sangongsang lut abei jo ahi ti chu, mihaosa vangam alut sanga. Chuphat na Peter akigel a lungdong hiti ta chu ama hi. Akah kom le he pu toh in kilou jep ji chu na. Hung lungdong jep ji in ti. Hung lungdong tho hita chu. Chuphat na Peter ama hung kikhol ta chu. Akhuti ahile Pakai, vangam a chu koi lut jou momo ha momo ding tai na. Ahile keiho nei ve uvin. Kaji kacha, kakivahna, kalense kan dalhah a. Kum hichat nangma nung hung kijui ta a. Ipi ham kachan diu ham tia ama ding chun kisei ta chu. Chuphat na chu Pakai in, Mihem Chapa Pa loupina hung tah teng chule, nangho eijui ho chengse jong hin, laltouna 12 a natou uva, Israel phung 12 thu natan diu ahi tina ahi. Hallelujah. Thutan dih chu Pathen a ahi a, hiche thutanna chan gei jong chu, mi khat achonset na umsah u chu kiumsah ding, achonset na subei u chu kisubei ding ahi ti chan gei. Pathen bou hi mi chonset asuhmang thei a, asuhbei thei ahi a, hiche ho chan gei jong chu Solchah bung 20 sunga chu seijui ho jong, solchah ho jong ahin peh tha kit ta chu, aloupi dan dan chu. Lhagao a thutanna chu, Israel te chunga thutan ho chan gei jong chu ahin peh tha leu ahi. Hijeh chun Pakai in, seijui ho khanga chun, chapa khanga chun Pakai in, houbung amasa penpen a chun, houbung 12 ahin phutdoh tai. Solchah 12 ho chu ahi. Abana Pakaiyin achenna dinga houin mong mong, houin kisadoh amasapen chu koi ham? Jesu ahi. John bung 2 sunga chun, hiche houin hi Juda ho houna chu Pakai Jesun, houin hi suseuvin, keiman ni thum lhin nile kasahdoh ding ahi, Amaho chun, kum 40 le kum 6 lutna kapu kapa te nasahdoh hi nangin, ni thum nin tungdoh nge nati e. Ahin, Jesun, ama tahsa houin aseina ahi ti. Hallelujah. Van laltouna atoupa Pathen chu, akengtah gamla leiset a hung a chun, Pathen hina 100%, mihem hina 100% anei e ti banga chun, Kolosse bung 2 chang 9 na a chun, "For in him dwells all the fullness of Godhead bodily." Jesu tahsa sunga chun, Jesu sunga chun, Pathen hina jouse chu chamkim keiya, Jesu sunga chu pansa ahi. Jesu tahsa sunga chu. Hia chu aman ama tahsa houin aseina ahi ti chu. Hia Pathen chu hoiya chu cheng am, Jesu sunga chu Pathen chu cheng ahi chu. Pathen lhagao chu pansa ahi chu, asunga chu. Hia keima neivet a neitahsan hiu jongle, na kitong ho jeh in tahsan um. Ijeh inem itile, Pa chu kei sunga um a, Pa chu Chapa sunga chu um a, na atoh ahi bouve ti chu. Hallelujah. Hichun aman na atong tan, tunin la Pathen lhagao thuphon khat jong asei tan, eiho jouse jah dingin jong. Pakai in, keiman cross a chu, tahsa kahung a gal kahung sahna chu keiman, lhagao gal kajo ham, tahsa gal kajo ham ti chu. Tahsa hung a thuhgim a, lhagao gal chu eijopi u chu. Hallelujah. Hia chu Pakai in, keiman hiche houin kaseina chu keima in, tuchung thuphon a hilchen tan, nalungsung u kaseina ahi. Hallelujah. Pathen chenna houin chu hoilai chu ham tile nalungsung chu ahi chu. Lungthim aumin, lungchang aumin, lungsung ati ahile, lungsung dan pa na, lunggil pa, sunggil pa khu ahitai. Hiche sungdan sunga chu, Pathen chu Jerusalem houin a jong chun muntheng, holy place aumin, most holy muntheng sungnung aume. Hiche banga chun mihem hin apolama hi Pathen acheng poi, lunggil asung pa khu lungsunga Pathen cheng ahi chu. Hia lungsung athen jing ngai, Pathen in theng ahi a chu. Hia chun Pakai in, natahsan nau hi kei dinga kahoubung ahi, tin, hiche nikho chun. Mihem hon sahdoh ding in agot got u. Tuchung gal kipat til jong chu advantage la a, nam pumpi hou khat hi dinga, boldoh ding tia mihing lungchang a sahdoh ding gong ho chun. Hijong hithei pon tin, hijong hithei lou ding ahi. Ipi jeh inem itile, keiman kadei chu, natahsan nau hi ati chu. Na. Hin Pakai in Pa khang in Pa hina in anvil tan, Chapa khang in Chapa hina in anvil tan, tu Lhagao Theng khang in anvil phat uvin Pathen in achenna dingin Pakai in amijah pa gollhang nek roban achenna ding, akiphonna dingin ka in chu in theng ahi ngai ati. Hallelujah. Asutheng set in cherub vantil asutheng set in chenna anei tan ahi. Pakai houbung koi ham nek roban ahi. Pakai houbung koi ham, Evangelist Nu Chinkholam ahi. Hallelujah. Pakai houbung koi ham, Evangelist Pu Thanglensei, Pakai houbung ahi. Hallelujah. Inneipu Pu Thangsei, Pakai lhagao thilpeh jong apeh, chanvo jong apeh khat chu ahin, ama Pakai houbung ahitan ahi. Achenna dinga kisahdoh houbung hi chu la. Ama mong mong a kisah chu ahi. Ahinla hiche chu houbung ahi theina dinga atahsan ngai ahin, tahsanna a kona chu, natahsan nau hi kei dinga houbung ahi bouve ti hung kipatna chu, Pathen Lhagao in anvilna pau chu, atahsan masapen, miliseng masapen, Evangelist Nu, Evangelist Pu hi lhon in ahi. Hallelujah. Pakai in akiphudohsa ahoubung masapen ahi lhon in, tuchung Lhagao Theng eivil jouva pat a thu a kasei ahi. Kathusei ho hi lhagao thu a nagel louva, nasuhto louva ahile nahung boi jep ji diu ahin na. Anina a Pakai. Chulai chu, koi pam khat in WhatsApp a anbol le message. Peter mo khat chu. Mi ni akihousah ji chu. Dohhat le phunchil ati ha. Pem khat asin chu WhatsApp a chu na, amin chu amani chu thu kidohto sah ji a na. Anom nom asei sah ji chu. Ahi chu tabang dan in chun, thuphon bul til chu inop nop dan in kidong thei jin. Ahile, hepu hile, hilai mun a mi lah a sei chu Pathen a kiting le adonbut chet chet ji chu kipam dan chu. Ahile nikhat chu aman jong question adong tan, avel nina in, hiche December 20 ahin. Ama kamchang thudoh jong hi Pathen adonbutna khat ahi jeh chun. Ahinla hiche nikho hi Pathen amatah hung ahipon Gabriel vantil asol ahin, hilai mun a hi. Nadoh masang uva keiman kahetsa ahitai. Pathen adonbutna, answer jong Pathen in eipohsah ahitai tin, hiva chun, thudoh ni bou nadong thei uve antin, Pu PS in adong tan, dohna. Pakaiyin nangho thum sanga lenjo kapeh ding ahi ati gam chu ipi pen ham, state ham, country ham? Pu PS a kon thudohna. Hiche question masapen ahin, donbutna chun, Hatchungnung Pathen, van laltouna chungnung pena Toupa Pathen in eihin seisah ahi. Kachate dingin keiman atumbeh in gamtum kakoi deh poi. Kachate dingin mun jouse hi kachate dinga keiman kapehsa ahi. Hallelujah. Vannoi leiset pumpi jong hi peh kham kasa poi ti chu. Eihon leiset a chu ikihol dan dan u na. Ichan geiya chu ikihol u hin Pakai in chu adonbutna hin. Anina a chun, ken kadong tan, aloi ho kadoh ahile, adoh nom um jongle apat pat a geldoh lou hithei intin. Ajeh chu nadoh nom um lai in ken kadoh ding kati. Ken kadong tan, houbung khat in keiho kadih uvin, houbung khat in keiho bou kasohchat ding u hin, nangho sohcha lou ding katiuvin. Hitichun kakimuto uvin, kakigel uvin, ipi ti ding ham na. Koi houbung hi nangin naphudoh houbung chu koi pen houbung hi kahiu ham na. Neihetsah tauvin. Tipa hi kalunga um kasei got chu hin. Ahivang apat pat na chu mi thuphon um sunga ki nervous jep ji a chu ahina bang tah chu kidong jou lou. Koiya adih hia, koiya adih lou ham, ipi pen chu hiding ham sohchatna thu pa hi, ti hin kasei in. Ahile, hiva chun donbut tauvin, nangho dinga keiman imacha houbung kasem pon. Nangho dinga keiman imacha kibungkhenna ding le kilangkhenna ding kasem khapoi. Keiman nangho dinga kasem chu, ajeh a isei uva chun, natahsan nau hi kei dinga houbung ahi tin, anina ipi sei tam tua hi. Natahsau hi kei dinga houbung ahi bouve. Hallelujah. Sappao a isim ding ahile, your body, na. Nati pumpiu hiche natahsau hi, nati pum u hi natahsau hi, kei dinga houbung ahi bouve. Kibungkhenna ding le kilangkhenna ding nangho kah a keiman houbung tum kasem poi. Natahsau hi keima dinga kahoubung theng ahi. Hallelujah. Kicheh chet kinelna bei hile. Pakai in Peter chu ahoubung ati ahin, songpi chu ama kiseina ahin, songpi chunga kasahdoh ding ti chu, Jesu tahsanna a, ngailutna a, Peter chu houbung asahdoh, atundoh pa chu ahi. Chubanga, tunia Pakai in atahsan ho hi. Adeh a, Peter thun sei leu hon, alhatcha nu hin, alhatcha pu hin, gollhang nek Robert hin, eiho jong, Pakai in, kahoubung chu natahsau hi, kei dinga kahoubung ahi bouve. Natahsau hi keima dinga kahoubung theng ahi, tin, kicheh tah in hilchen chen tauvin. Abana hin, Pathen Lhagao thuphon eihin hilchetna kit uva hin, ahin sei kit tan, tamtah um jongle, poimo chacha bou kahin lah ahin. Hichea hin, chang 43na ahin, anikho jong nanung vet thei diuvin na. Anikho jong nanung vet thei diuvin hin sei katin. 10 October 2023 thuphon ahin, 20 December 2023 ahin, 21st May 2024 ahin, 22nd October 2024. Hichengse chu houbung thu ana seina nikho ho ahin, na ngai leu chun. Tua kahin sim ding pa hi, 21st May a pa hi. Ahin tunin nanghon hiche thuguh hi ana ngai jouvin. Thuguh ati te. Nana kol u le nana khang u chu hiche thu a ding hin ana kisa uvin. Na lungthim kot u hong uvin lang, Hatchungnung Pathen in hitin aseije. Ka houbung jong keiman ka phudoh a, ka tundoh sa ahi nai. Ahin veuvin vannoi a hin houbung tampi ka phutdoh in, houbung luchang chu keima kahi bouve. Ahin hiche phaten ana ngaiphauvin, nangho houbunga na um uva, hiche houbunga chu keiman kakoi nahiuve, hiche houbunga na um u chu keiman kahe nai. Eihon ikibol houbung hi asei nai kit te cha hi. Hiche vannoi a kiphutdoh houbunga, hiche houbung dan kisem hoa na umden diu chu keiman kaphal pon, ajeh chu keiman kalhendoh nam mite chu hiche vannoi dan kipohna houbunga aum diu chu keiman kaphal pon. Hiche houbunga kona chu kalhendoh le kakouchom nahiuve. Ajeh chu lhendoh le cha hina, hiche houbunga chon ho chu achondan akibang pon, umdan jong akibang pon ahi. Hiche kalhendoh mite chun, hiche atahsau, mihing lungthim dana kona chu hung potdoh a, ngailutna le keima huhhingna lhagaova chu kitung ding ahibouve. Ajeh chu hiche houbung chu keiman kaumpi lou, kachenpi louna ahipon, keiman houbung kahetpi in, kasemdoh in, katungdoh in, keima houbung luchang chu kahibouve. Ahin keiman kadeilhen, kanam deilhen te chu, hiche houbung dana kona chu kalhendoh louva ahile, iti kanam deilhen hithei ding ham? Lhendoh hina chu hiche houbung dana jong nah talouva. Lhendoh hina chu hiche houbung dana jong nah talouva, ngailutna kakou, kanam mite nahitauve. Hiche mihing dan ho a kona chu kakoudoh nam mite nahiuve. Ajeh chu keiman hiche dan ho chu ngailutna a Calvary Cross a kana lhehdoh ahitan. Hiche dan ho a chu kakoudoh kanam deilhen te akibulphu uva, hiche dana aumden diu chu keiman kaphal pon, hijeh a chu kakou chom nahiuve. Ajeh chu kalhendoh chate nahitah jeh uvin keiman kakou ding nahiuve. Nangho le nangho jong nakidong jiuvin, iti dana eiho nambou alhendoh diu ham nakiti jiuve. Nangho nambou kalhen louva ahile, iti dana kona chu kakoudoh thei ding ham? Ajeh chu keima hingjingna Pathen u kahin, keima dana neisuh lung-oi jou thei u Pathen kahipoi. Hallelujah. Kicheh cheh tan. Nanghon houbung nabol uve kahe nai, ahin houbung jouse hi, houbung tampi ho jong hi, aluchang chu keima kahibouve. Ahinla tunia hi nangho hi kanam lhen, kachate, kahoubung nahi theina diuva keiman hiche dana kona chu, houbung dana kona nakikan kitna ho. Ipi jeh ham, dan chu keiman Calvary a, cross a chu ngailutna kalheh ahitai. Ngailutna a kona keiman nangho hi kalhen tum, ngailutna jal kalhen tum nahiuvin, hiche dana kona chu, dan noiya naumnauva kona chu keiman kakoudoh louva ahile chun, iti kanam lhen nahi thei diu ham? Akhote le tuni chun, houbung chu ipi hi a, mihem in akitundoh houbung chu ipi hi a, dan chu ipi ham ti chu nang kigel tale chun na. Hilai jong chu imu chet diu ahitai. Kicheh tah a ahin seikhen kit ahitai, abana 22nd October a chun Pakai in ahin seijom kit tan, 22nd October 2024. Ahipoi. 21st May. Tua kahin sim chu October pa hin na. 21st May a pa hin sim tange. Hin sim kate. Keima kahung tai. Kangailut kachate vil dingin keima kahung e. Keima hingjingna Pathen u, nanghon nakisahdoh u, nanghon nakitundoh u houbung vila hung kahipon. Hallelujah. Hung kicheh ta chu na. Nanghon nakitundoh u houbung vila hung kahipon. Keiman kasahdoh, katundoh, kahoubung mite vila hung kahibouve. Hallelujah. Keiman nanghon nakitundoh u vepong katin, ajeh chu nanghon houlhacha a nakitundoh u, aching athem tampin avetkol le nangmaho chihna dimsetna kathu bukim keiya mangcha a juiya chingtah a kivaipohna mun houbung ahi. Na, hilou ham? Houbung ahin, hiche chu keiman kavepon, tunia keiman kachate nangho kavetna, nangho vila hung kahi. Ajeh chu keiman hiche hi kana seisah ahibouve. Nanghon natundoh u houbunga keima kiphong pong katin. Hiche lai muna ngailutna a nakitohna mun. Atile hilai mun ahite GMFDI. Keima Lhagao Theng chenna muna keima kiphong ding kahi ti kana seisa ahi. Hallelujah. Kicheh mong mong ahi. Hia Pakai in, ama in akitundoh mong mong a houbunga chu ngailutna nakitohna muna chu Pathen hung kiphong jo ahitai. Pen tuni hin houbung iti teng ahile, enge, pao tampi um, Greek pao a chu ecclesia. Koudoh. Tuchung Pathen Lhagao thuphon jong Ahi mi ma translation hi eipao hoitah a kile ding ahile houbung hi dihlou ding ahin na. Hoitah a kile ding ahile chun tun isopiu Gangte hon sapchom atiu chu na. Sapchom. Sapchom tiloi jong um intin, chule isopi Mizo ho khun Kohran na, Kohran ati kit u chu na. Mizo te ho khun. Amaho khun dih chu. Chubang a eiho a jong tuchung tu pon anga seiyin, Paul mang gift apeh nia chu, natahsan a namu bangin, nakochom mite koma seipeh nati chu. Kochom pa chu na. Adihchet, meaning dihchet dinga chu Pathen in, hiche leiset a kona, muthim a kona, thina gam a kona, koudoh a, van mun a dinga, alhendoh, tina hi chu. Seijui ho jong Pakai in, vannoi dan ho a kona chu ana koudoh a, Pakai in thina a kona chu Pakai in ana koudoh a, van mun chansah dinga. Leiset a kona ana koudoh chu. Hia nangho hi vannoi mite nahi talou jeh uvin vannoi nahot u ahi. Amaho vang chu vannoi a um nalai, vannoi nahot thei nalai lou uva ahile chun, vannoi mi nahi nalai uve ti chu. Ipi jeh ham itile, mitheng masa ho jong Hebrai bung 11 na chun, the world did not contain them. Vannoi amaho adol tapoi ti chu. Ani, vannoi amaho anotdoh uve ti chu. Hijeh chun, vannoi amaho ding umna hoi umlou jeh chun, vannoi amaho adol lou jeh chun, songnoi pouva, thingnoi pouva, ana kisel lele uvin, vannoi in ana the uvin, ana ho uvin, ana nodoh uve. Van mite chu vannoi miten anodoh ji chu. Hallelujah. Achan diu chu kibang lou chu. Hia Pakaiyin, vannoi mite a kona chu ana koudoh chu. Ana kou chom u ahi. Hia tuni nikho a jong Pathen in, eiho nam pumpi jong hi tunia. Hiche dan ho a kona chu, hiche muthim ho a kona chu, hiche thina a kona chu Pathen in akou chom ho, ahoubung mite ho chu kikhom ahi tauve. Hallelujah. Hilai tah chu. Houbung chungchang thua Pathen Lhagao thuphon ama kamsang mong mong a aseipa chu ahi. Tuhin, anina dingin First Corinth nasim kit u hite. Houbung jat jat um na. Pathen in asei houbung chu achom hi a, mihem in asei houbung hi hung jat chom kit ahin, hilai a hin. First Corinth bung 1 chang 10 a pat in 17 sim kate, kinoh diuva kahin sim ding ahi. First Corinth bung 1 chang 10 a pat. Chule sopite ho, najapi uvin thu khat in lung un, nalah uva kikhenna, nalah uva kikhenna umlouvin, lungkhat le thil ngaito kithakhat in bulhit uvin, tia i Pakai Jesu Christa mina naheng uva kathum ahi. Ijeh inem itile, kasopite ho, nachungchang thu nalah uva kinelbou tam aume ti Chloe le insung mite seinan kajai. Hiche hi ahi. Nangho a milim in, keima Paul a kahi, keima Apollos a kahi, keima Kephas a kahi, keima Christa a kahi, nati soh keijun nahiuve. Christa chu nahop khankhan u hitam? Paul chu nangho dinga thingpel a kikhenbeh mong am? Ole Paul mina baptize nachan mong um? Nangho keima khut a baptize chang nahiuve, koiman atilouna dinga. Crispus le Gaius tailou adang koimacha baptize kachansah lou jeh chun Pathen kathangvah e. Chule keiman Stephan insunga ho chu baptize kachansah ahin, chuti tailou chun adang koima baptize kachansah kahepoi. Baptize chansah ahilouva, kipana thupha hil le dinga bou Christan eisol ahi. Christa thingpel chu ima hilou chankhauvin ate tia thil themna thua hila eisol ahipoi. Hallelujah. Iche chet ta chu. Hichun inam sung uva chun, keima Paul, keima Apollos, keima Peter, keima Christa kahi tin, Corinth houbung tahsa hina akibung khankhan bang uvin chun, Pathen Lhagaovin kibung khanna ding houbung kasem khapoi ati bangin, eiho jong kibung khanna ding houbung kisem tauve. Inam sung uva chu. Tunia jong inam pumpiu, ilunkhom theilou nalah uva, point ho lah a khat chu ipi ham tile, hiche houbung hi chu. Ikiphudoh houbung ho jeh a hi, kiloikhomna tahtah, kipumkhatna tahtah um theilou. Eihon Pathen lunglhaina natoh momo igel vang uva chu Pathen natohna hilouna, Satan pansatna ahi chu. Division, division. Vision ni tina chu na. Thy vision, thy two tina chu. Two vision. Hia chu, Pathen lungchang chu gel leu hen khat ihi diu hi a. Eimaho lunggel chu ipohdoh phat uva, lunggel chu kibang thei talou. Lunggel ni le thum sohdoh ta, kibung khen khen u chu. Hia chu hilai muna Corinth houbung ho jong, Jesu tahsan ahi vang uva chu, Christa tahsan ahi vang uva chu, kibung khen khen u ahitai. Tuchung Pathen Lhagao thuphon khat asei tai. Na galmite ho khu, na melmate ho khu, hiche milim hou, milim hou natiuvin, nangho joh hi milim tahbeh nahou lam u nakihet pouve ti chu. Ipi jeh a chu asei ham ti ahile, Pakai in, keima sanga nagel sang joh um tapou chu milim houna ahi. Ipi jeh inem keima tah kahung tan, ka aw in, kahung kiphong tan, ka aw naja tauve. Keima aw sangin, kalhacha ho aw joh nangaisang jo tauvin. Keima aw sangin, kalhacha ho aw joh thupeh joh nanit uvin. Hilai muna hung ngam talouvin naum uve. Keima toh kalhacha ho, keima koi kaloupi jo uvam, keima sem veve ve ti. Chihna jong apipa keima ma kahi na. Ahinla, kalhacha ho chu sum napeuvin, pai napeuvin, amaho nasuh lunglhai phot uleh, kei lunglhai dingin nagel uve. Pu T. Lunkim Hall, Lunghol, Doctor Holngam Lunghol, ti ho tabang na. Ama ma houbung khat a chu, kibung khatna. Khat lungholna a chu. Pathen sanga chu ikiloikhomna sung uva, superintendent pa, director pa joh chu chungnung joh a igel gam u ta chu. Hia milim tahbeh hou lam nahi lam u pau, nakihet talou jeh uvin, keima kalaltouna katou thim thei tapon. Hia tuna hichu asuchen dinga keima hung kahe ti chu. Keima sanga nangaisang joh ding umpoi ti chu. IBMC hon Doctor T. L. Ngaisang ti chu. Hichu dihlou na. Eima kiloikhomna sunga chu, houbung hiche ahin phutdoh pa joh chu, ngaisangna Pathen sanga inei joh jiu ham ta chu. Aman dan asem chu Pathen thu toh kitoh le kitoh lou le, anoi a ijui kom uva, aman hinge tile itiu, hilou tile hilou, milim hou nei bou chu. Mihem hou. Na melmate uvin milim ahou bou hin, nanghon milim tahbeh nahou uve ti chu. Pathen Lhagao thuphon chu na. Dih mong mong chu. Kati a khun milim ahou chu na. Milim akisem thu uva, songphung mihem lim ho, alim sem thu ho. Eihon, alim tahbeh, amihem pa chu hou kit u chu. Eihon lim in mihem sem u te, Pathen alim amel a asem. Pathen lim na, amihem pa joh, milim tahbeh pa joh ihou kit u ta chu. Keima sanga sum ngailu jo jong chu, keia hoi eipoi. Keima sanga sum angailu jo ahi ta, amang chu, kei sanga sum ngailu pa jong chu milim hou ahi. Hou la cha, milim hou tamtah aume kichih thei uvin. Lhagao thu sang mong mong ahitan na. Hiche thu hi keiman, vannoi kapeh kathu hingin kajaosah poi ti chu Pathen chu seidoh nia hi. Milim hou chu hon, milim kisem thu a hou ho mong mong ihi kei lou hia. Pakai in tu sunga ahin hapbehna chu aseina a chu. Milim tahbeh houna chu, vannoi kapeh kathun vang kana jih pon tunia kaseipeh nei ve ti. Hallelujah. Hep lha lou hi ve tang. Evangelist in thuphon bul ti lai in, keiho kana kihou hou jiu le, achi lai chu, kihethem, kihetto be nailou hin. Thangneo. Nang lhep lha thei chi kailou pi chu, ati chu. Evangelist nu bana lhep lha jou lou le. Pathen chu ha nem in kinem uvo pastor hon. Lhem lha jou pouvin ate. Inam sunga pastor Pathen lhem lha ding khat cha umpoi. Pathen lhem hih uvin. Natoh phat, natoh set Pathen ahe nai. Nalhin, nalhin lou Pathen ahet chu me. Nang hilai muna kiphong Pathen chu ahipoi, tia nasei lep le, Pathen nalhep got chu me, lhem jou hih ve ta chun. Kuki chate ngol dan dan u chu Pathen lhem ngap cha hiu chu. Mi noiya inom sot behseh, ivaichat behseh, igenthei behseh uvin. Na, hiche jong chu hi mai thei intin. Mi seisai mo nunu nou le, vo ho, job card a kilhep lhah gam u na. Kani lei a kilhep lhah gam u na. School kai lou a lo kilah ding a kilhep lhah gam u ta chu. Inampiu kilhep lhah nau sang mong mong ahi ta. School kai lou, lolhin phat le kilah teitei ding na. Tong louva ne chu Pakai in deilou chu. Na nam mi chu la, na cha hi chu la, oja nahi a le kai tang, kai lang lo na tang. Ibola chu namdang te chon banga chu nachon ham nang jong? Christian nahi vanga chu dihlou chu hiche chu. Hia inam u hi ibohnau tam behseh phat na, adeh deh a Pathen in thil dang vang chu min koi, maicham chan gei isuhboh phat uva Pathen in. Tu chunga, iti ama hingjing Pathen kihouna hi a, Pathen hoilama touva, Pathen hoilama kholai lenga chia, ahouin chu ana kihal hahsa ham? Ipi jeh a ahouin isuhboh jeh uva, amaicham isuhboh jeh uva, Pathen in asuhmang dinga chu phalna apeh hi chu. Na Pathen houna chan gei, na maicham chan gei akisuhboh ta ahile, na Pathen hou dan kigel tan. Hou lhacha tahtah nahile. Na mite ngailu mong mong, na kelngoi ngailu mong mong nahi ahile, houin chu kihal hata, maicham thenglou jeh a, mite hon, o, adeh deh a. Arambai hon, houin sunga Jesu lim kichenna jat jat abol hon chu na. I Pathen u taitomna hi na ve ta hijongle, jachat um tah hi chu, jum um mong mong hi chu. I Pathen houna khat min, jalou tah anei pa chu na, asuhmang thei kiti pa chu. Hiche chu hile, kouna lah a kouna sang mong mong ahitai. Itobang peng le, itobang kilhagao muisan, director hijongle chun, na nam sunga, na houin min halsah thei ahile, imacha neilou pi chu. Lhagao dinmun a chu, melmapa noiya nei tai tina ahibou chu. Tahsa mi noiya nei bou ve tina ahibou chu na. Na Pathen houna na gamsung chan gei a, min na maicham chan gei, hitia kichepna nei thei ahile chun, na kikhol ngai. Nang Pathen Lhagao Thuphon khat ana seiyin, ana seina chu, keima sangin thupi jo jo na kigel gam tauve ti chu. Pathen sei hi chu me, Pathen lhem jou pouvin nate, lhacha hon. Pathen lhem thei ding kium poi. Abon a natoh lou a hesoh kei bou. Hin houbung hi, tuni hin. Tekhinna tamtah um jongle, houbung hi lhagao thua hin Pakaiyin Thuphon bung 1na chan tekahna a chun, hiche seven star na, ahsi sagi ho, chule meivahkhom sagi ho chu tin ana tekah e. Ahsi sagi ho chu messenger of the seven church. Thupule na um ho chu, suttol le ahiuvin, messenger ahiuvin, solchah ho chu ahsi toh atekah in, ahoubung chu ipi toh atekah em, lhagao dinmun a Pakaiyin houbung hi lampstand, meivahkhom toh atekah chu. Hia tunia, inam sung uva houbung hi, ana mit gam phatna Pathen in, tunia meivahkhom, thaomei devah dinga Pakaiyin tunia eikou khom u ahi. Hallelujah. Pathen houbung chun, tunia hi, Pathen houbung, aja, aja, asang sang kikhop lou ta. Hallelujah. Min meivah chu avah in lo akhu khum poi ti chu. Hallelujah. Hia tunia, we are the lampstand. Lhagao thua eiho lampstand ihiuva, meivah chu dan chun ana khu khum hi chu. Dan chu koi ham achal tam tile, pastor ho, director ho, executive ho chu. Aman dan chu ana khu khum jeh uva chu, meivah chu vahdoh thei lou. Ijeh inem eiho mu thei talou na. Mu thei mala la, o, minai matsa eitiu na. Hao eitiu toh. Poppy cultivator eitiu toh na. Bo kadei, eiho chun la, Pathen kum 100 hung kihou tai kitiu. Pon chu eitia u min. E, ati bou chu. Jachat um dan dan chu na. Hichu hi chu. Meivah vahsa mihon Pathen chate hiuve, hiche nam mite khu tia, amudoh ding chu, asum in apang hiu chu hou lhacha chu. Dan achal uva, authority, athuneina pau chu Pathen a dinga mangcha talouvin. Amaho deitah a, dan chu lo, meivah lo khu khum banga, akhu chah kheu le, tunia Pathen, hiche dan a kona chu, nang le kei jong khat chang hi, houbung khat a kon hi pouvin. Nam pumpi a houbung jousea kona Pathen, adihtah pa chu eikoudoh u ahi. Hallelujah. Hiche chu Pathen houbung hi chu. Gaphu thah jong ngailou na, gabol thah jong ngailou, Pakai ama tan, houbung hisa achenna dinga eina sahsau in ahi bou chu. Akihetdoh lou lai jouse hung tao, hung tao, pastor ho noiya, dan noiya um chu nachim lou u ham? Meitei ho noiya um bon kichim ta, houbung dan noiya um kit ding. Pastor pa noiya um kit ding, Pathen noiya hung tao numa nop chu. Ipi jeh ham? Keiho dan noiya kaum tapouve, ngailutna noiya kaum tauve. Hallelujah. Anop tah dan dan hi. Ngailutna i um mai le, thil ijakai chamkim jeng na, thing jeng ahi. Ipi jeh ham? Dan a isuh lung-oi jou le, min ngailutna hung kheldoh ta. Abraham ibol ding lou pi chu kingailu hitin, ngailutna in thutah in lhagao in Pathen hou le Pathen lunglhai jeng ding ahitai. Hin houbung hi jat jat um jongle, Thuphon a chun houbung sagi ati na, hijongle tunin keima suhtoh in hin sei katin, Pathen lhagao a ngeina pehsa khat ahi. Houbung hi jat li in kahin hom e, jat li. Akhatna pa hi, Christan houbung angailut bangin, pasal hon nanumei ho ngailu uvin. Koiman eima ti chun atibah ngailu, aho khapoi. Christa in houbung angailut dan chu ahinna chan gei to chu. Hallelujah. Pakai Jesun seiji ho koma, ngailut chungnung la ngailut chu ipi ham? Mi khat in aloi agol dinga ahinna apeh kalval a ngailut chungnung aumpoi. Kana seiji. Midang ijat in namsung uva hin evangelist pu bang hi ngailu jongleu hen, evangelist pin evangelist pu angailut tabanga ngailu ding umlou. Lhagao thua kasei chu. Pathen in evangelist nu angailut bang banga hi, evangelist nun evangelist pu atohkhompi pa angailut chu. Angailut dan a ama hinna chan gei jong atu ngapchat chu. Lhagao dinmun a na kamu dan a. Hichan geiya chu tohkhompi loipha anei a, akipolpi a, Pathen lhachan a hi hoitah a atohpi chu. Hijang Pathen natoh hat cheh cheh, hallelujah. Iginmo ho tabang huilou pi chu. Pathen nampi dinga khumpi a itunpi tauva, gasulong tete ngailou pi chu me. Gasuboi tete ka, amani ka thusep, thusep adoi da gase ngailou pi chu. Phaten tosot lou te, hallelujah. Lhagao thua mi akingai le phatah a, lhagao thu dih dia chu phatah a kingailutsah cheh cheh ding chu. Ajeh chu, tuni hin tutu nam dinmun a va hin, amani dinmun hi mo le khat um le koiham akhel ding khat chang umlou piu. Hia chu hoitah a, Pathen jal a, mani jong kitutu a panlhanna ahi. Eihon suboi lou hila hoitah a itosot diu ahi. Hallelujah. Min Pathen pha nasah lhon pha kasah ding ati ahile. Upa Mangneo chunga phasahna la nei lhon ta. Pathen jal a kei chunga la phasahna nei lhon ta. Pu PS chunga la phasahna nei lhon ta. Abana Doctor Hekin chunga phasahna nei kit lhon e chu. Hallelujah. Aban ban hung che che ding chu. Hia chu Pathen houbung ti tah pa chu, ahita hi, Pathen lenggam, Pathen houbung chal chal ding chu, hallelujah. Ke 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 ding chu. Eiho a kona Pathen in, inam sunga houbung theng chu Pathen asodoh nom hi chu. Hiche pa hi, Pathen natoh ahin, hia chu houbung tu hin, natahsa hi ka houbung ahi tia le body, tahsa ti pumpun chu sei taute, chule houbung hi chahing ahi jeh chun, numei toh ana kitekah e, pasal chu Christa toh tekah ahin, numei chu houbung toh tekah in, Bible thulem chedol khat ana chen ahi. Ahile tu hin, natahsau chu houbung ahi ati ta ahile, hiche tahsa puthun sei taute houbung khatna a chu, numei thao va thao. Thao behseh a chatbut lou chu. Bengsa kijam ding tou jong tou jou talou. Hitabang houbung jong chu mai. Thao behseh a. Hiche lhagao thua nangman nakiledoh diu. Abana houbung khat um kit in tahsa, itabang tahsa pu ham ama chu. Atahsa pu a chun numei chu hinai jinei ahi. Amel chu hoi nai ahivangin breast cancer anei tan, hijeh hin noitui anei tapon. Atumpi joh ahin, atumpi joh ahin a breast anoitui chu na, anoi hi a-ang pa chu atumpi joh a um hita. Aumna ding dol a um ta. Hitabang houbung jong chu mai. Abanin houbung khat kit chu ahile, tou vang atou poi, lum jong alum, ama hi lum vang alum poi, ahivangin ama hi atou in ahi, atou thei in ahi. Itabang ham ama chu agaijin naovop ahi. Lha 7, lha 8 naovop ahitai. Navah jou lou ahi. Numei hinkho thudol a kasei. Tahsa ti jeh a tahsa pudoh. Abana achaina avang chun, alina avang chun, adung ahoisel in, apai dengdeng in, akituh chetchet in, akikhang chetchet in, virgin, nungah theng ahi. Future hoitah anei. Hiche houbung chu. Hung khang toutou va, hung kikhen lhit ding. Cha le nao tamtah ahin. Houbung chu jat li um e, athao a thao, abana entui um talou, abana naovop, abana khangthah. Numei hinkho thudol a kona kahin sei. Hichun hiche houbung li lah a chu hoiche pen nahi ham ti chu nang nakikhol ngai tai. Athao a thao ho chun, ama houbung bou thupin kigel intin, a pastor pau, aphutdoh pa bou thupin sei intin, aphutdoh pa houbung chun, aman asei sei bou chu Pathen thun gel intin, aman asei lou chu, sei lou hi jeng gel intin. Athao dan dan chu koima thu mong mong la talou, akiletsah dan chu. Toumun jong koima ot talou, amun bou a chu ama tou va, chet jong chet but lou chu. Ahoubung jong khangtou deh lou, mangmachal deh lou. Lup tho hita chu, thao behseh a. Tou jong tou but lou hita. Hitabang chu. Abana chun, dan in akipoh in, Article of Faith, bylaw akisem in, houbung dan, tahsan lhungpi aman akisem in, ama deidei in akisem in ahile, Pathen lhagao an chu um thei tapon, noitui um thei tapon, antui pa chu um thei tapon. Atumpi ding joh agel tan, alo ding bou, asum ding bou. A-ang joh chu a-oi sunga iveh hita chu. Atumpi dinga bou a chu houbung hidoh kit ta chu. Abana chun ahile, naovok chun itobang ham ti ahile, ama hin tahsa hina thupina agel in, ama hin puchonpa chun thupi asah in, Jews a cheptan pumpum a Jesu tahsan ding ti bangin, tahsa hina, Kuki hina, Thadou hina, ama hina pumpum a, tahsa hina pumpum a chu, golui pupa chondan hindan ho toh chun, mihem in pului thuching na Pathen hou ho chu. Ahin alina bang chu ahile virgin athengsat ahin, adong kitoh chetna lai ahin, ji jong anei pa nai pon athengsat ahi. Tunia Pathen lhagao thuphon, ka houbung chu atheng ahi ngai e, ati banga chu. Tunia Pathen in houbung atheng hi dinga Pakai in eikoudoh u ahi. Hallelujah. Hiche jouse chu detail in ol seisei leu hen sao ding ahin na. Hichan chun. Sei utin tunia dinga. Tu topic nina pa chun na. Hiche thu hin hoitah in gel uvin lang tunia. Houbung theng mong mong nahina dinga ngaicha khat um ahi. Hiche pa hi ina hoitah in study nabol uvin lang. Philippi bung 3 chang 2na a pat in sim kate, hoitah in na study uvo, sopite ho. Philippi bung 3 chang 2, uichate ho lah a chun chingthei un, kihong phauvin. Achon gilou lah a chun chingthei un, kihong phauvin. Chule kitumsah ho lah a chun chingthei un, kihong phauvin. Ajeh ham itile eiho Pathen lhagao va, Pathen hou ihiuvin. Chule Christa Jesu sunga tahsa lama kingailou, cheptan chu ihiuve. Keiman tahsa lama kingai jeng jongleng kingai thei kahi. Midang tahsa lama kingai thei a kingaito ahile, chuche sanga chu keima kingai thei cheh ding kahi. Keima ni get nia cheptan, Israel chi, Benjamin phunga mi, Hebrew mi ho lah a Hebrew, chondan thu lama Pharisee kahi. Tomlahna lama houbung bolse sah a, bolse le a, chule dan thudol a chonphatna themmona neilou kahi. Ahivangin phatchomna kanei chengse chu Christa ding lama hakamna kangaito ahitai. Ahi tah mong mong in ka Pakai Jesu Christa hetna aphat jeh chun abonchan hakamnan bou kagel jing jenge. Ama jal a chu ima jouse hakamna kathoh ahi. Chule Christa chu phatchomna kanei theina dinga hichu eh tobanga kagel ahitai. Hallelujah. Pathen houbung dihtah akisahdoh theina, akitundohna dinga angaicha lai mitheng Paul in eihil tai. Uicha ho lah a chun kiching, kihong phauvin, loitum sem ho lah a chun kichih thei un, ati. Ipi jeh ham itile tahsa nati uva le, kei jong tahsa kisuna nati le, kei jong kisuna kanei ti chu Paul in. Atahsa hina jouse chu ahin simlha tai. Tunia, imelmau lah a, tuchung lhagao thuphon aha sei penpen. Amijah ho jong, eiho jong, iha hilna pen ho jong chu ahi. Tuchung Pathen lhagao thuphon in aha sei penpen chu, nam mihing lunggel ho asange, mihing lunggel asange. Tahsa hina, ati. Tahsa hina, mihing lunggel. Hiteni hi masapen a ijo ngai. Pathen in eiho nam hi, Kuki tin jong thuphon sila khatvei chang sei khapoi. Lhagao a kachate eiti tauvin ahi. Hallelujah. Lhagao a Israel te ati tan ahi. Akhuti ahile, lhagao Israel te chun tahsa hina jouse chu napeilhah ngai. Tahsa Tahsa hina napeilhah lou uva ahile, Pathen loupina hi ahina bangtah nachunga kilang lou ding. Mitheng Paul in ana peilhah banga hi, ana tha banga nang le kei itha ngaiyin. Hichun, Galati bung 5 chang 24 a chun, Galati bung 5 chang 24, Christa Jesu a hiho chengse chun, tahsa phe chu alungtup le angaichat puma thingpel a akhatbeh tha u ahitai. Hallelujah. Nathi ngai chu, katha ngai chu. Natahsa hina toh, namihing lunggel chu abona nasuhbei ngai chu. Nathisah ngai chu. Kasei ji nai. Pathen Lhagao tu sunga thuphona mi jahpa gollhangpa hi, ibola vision a houpi louva, manga houpi louva, akijamsah a, mithi banga amanchah khalkhal ham? Inam u kitundohna dinga eiho jong ithi u angai ti vetsah nom chu. Lhagao a Israel hina sanga, Kuki hina chu ngaisang nalai ho chu boi nalai. Iphung ichang iHaokip hina pa ngaisang ho chu boi nalai. Na Thadou hina, na Paite hina ngaisang nalai ho chu naboi uve. Mitheng Paul in tahsa thua kisei ahile, Israel chi Benjamin phung mi ahina kicheh chet chu. Tahsa dola chu. Lhagao lampang dola isei kit ahile, ni get ni a chet ten, hougut ho lah a jong, houhil ho lah a jong, teachers of the law, dan hil ho lah a jong, asang pen, Pharisai kahi ati nalai chu. Ahi hiche jouse chu keima in, Christa lama phatchomna kanei theina dingin, hiche jouse, hin ho jouse keiman, eh banga kagel ahitai. Hallelujah. Sappao chu, rubbish ati chu, ahilou garbage ati chu. Hiche chu worthless, useless, imacha louva kagel ahi ti chu. Atahsa hina, ahougut hina, ana hina ho jouse chu, hiche chu worthless, useless, imalouva kagel ahitai chu. Eh banga kagel ahitai. Adalhah hel phat na, atahsa hina mansah a, atahsa lungtup jouse chu asuhbei phat na chu, Pathen in vannoiya, vanmun chan geiya, Pathen in mihem tho theilou pao agajahsah chu, hallelujah. Hia tunia, nang le kei jong, Pathen houbung theng ihina dinga, mitheng Paul banga chu, iphung ichang, ihou. Nam lamkai ho ibola kou ham, nam ahina pao, angaisang johna pao dalha, Jesu joh abel diu ham, Pakai kou. Houlhacha hon jong, houbung KBC, KCC ahina pao, a doctor hina pao dalha uva, Jesu joh, sang joh agel uva, abel diu pa chu Pathen, atuma amaho ana kou chu. Haosa hon jong, akho haosatna, akho le, agam joh adalha, Jesu joh anei diu chu Pathen in, chudinga chu ana kou chu. Tunia nang le kei jong, adang hon dalha jou hijongle, inei khamkham a, in mun lou mun dalha, hilai mun a, niseh a nahung jou jal in Pa Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Avang phat lou hitauve. Tunia inam pumpi uvin, Christa houbung theng ihi soh kei uva, Pathen asahdohsa houbung, atundoh houbung ihi soh kei theina diu le, Pathen in imilui hina jouseu, mitheng Paul amal thengsehna, Pakai in kidang tah tahsanna ngailutna ajah banga, tunia, inam pumpi uvin imilui hina ho jouseu, tahsa hina jouseu, phung le chang ngailutna ho jouseu, kiloitum, kihoubung tum ingailutna ho jouseu, Pakai in eilah mangpeh uva, ama nam dihtah, ama cha hi, cha dihtah ahi theina diuvin, Pathen in athuhing te ho letsah in phattheiboh peh tahen o. Hichan chu najou utin, Doctor Hegin in taojona eineipeh uvin tin, tunia dinga hun jong chai nai tante. Ibon in ding ute. Taote. Pakai, tuni kho phat manlutah nangin neipeh u, kakipat uva kona achaichan nei um.